ʻUa fārerei roa atu ʻo Hiti FM iā André Teahu, mono tāvana nō Punaʻauia ia, nō niʻa i te faʻanahoraʻa Green Days, e tupu i te hopeʻa hepetoma i te fare ʻoire nō Punaʻauia. ʻOia, ʻia ora na tuiraʻatira nō Punaʻauia, ʻia ora na mau mero atoʻa nō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e ʻia ora na tō tāvana. E nā roto mai tō tāvana Simplicio e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tē faʻatupu nei te ʻoire, hōʻē ʻōroʻa mahana natura, nō te pātururaʻa, ʻeiaha tā tātou e taʻi roto, e natura iviivi, terā. E terā taiʻo mahana, tāpaʻohia, 14 e 16 nō Noema, terā e maha mahana. E nā roto mai te parau toʻorua, tē vai ra ʻo Taiva Véronique, ʻoia haʻapiʻi mai ʻōna i niʻa i te parau vaʻa tāʻie, ʻoia 14 nō Noema, hora 1 te avatea. Haere mai e hora 5, taua parauhia nō te rāhui, nā te Donatien Torre, nāna e haʻapiʻi mai, roto te vāhi mea piha haʻaipoiporaʻa. ʻŌna e taua parau mai ʻōna, nā hea e rāhui ia tā tātou parau roto. Nō reira parau ē, e pāruru tātou te natura. Haere mai te 15 nō Noema, e paraparau Tamatoa Bambridge, tei roto tō te rāhui. ʻO Tamatoa Bambridge, faʻahohonu roa ʻōna, nō te mea hoʻi mai ʻōna tau mātāmua, e tau, e aha te rāveʻa nei, hōpoi mai, ʻia haʻamaitaʻi tō tātou natura, e tā tātou roto. E haere mai tātou te 16 nō Noema, te reira rā, nō te pae ia uira. E haere mai tātou i tō mahana. Haere tātou roto i tō mahana, nā tō tātou hoa, Julien Biarez, e taua parau nei terā tuhaʻa. Te mea terā tīaʻihia ra nā tā tātou huiraʻatira, nā hea tātou e faʻaiti tā tātou haʻamāuʻaraʻa muri ʻārahu. Haere mai tātou i tō mahana. Teie nei, ʻo roto terā 14 e 16 nō Noema, tē vai ra mau feiā hauʻunini au, tō terā e maha mahana. E tē vai atoʻa ra, hōʻē taʻata nā Paul Pere, e haʻapiʻi tā tātou teutei, nā e aha te rāveʻa e nehenehe e haere tātou teutei, te haʻapaʻo, ʻoia e te mātau, nā hea e tāʻamu mātau, nā hea parau ʻūpea, e tāwhai parau ʻūpea, e taʻata ʻaravihi roa teie nō Nuʻuroa, nāna haʻapiʻi mai tā tātou mau tamariʻi, tā tātou parau huiraʻatira, e aha te maitaʻi, nā tā tātou hōpoi mai. E nā roto mai te rahiraʻa mahana, tē vai ra hōʻē tuatārero, pūrua parau taʻata nō rā, mea, nō rāpae, e nō Punaʻauia, e parau rē tei faʻataʻahia, parau rē. Te mahana maʻa paʻi ia faʻataʻahia e parau rē, nā rātou ia ʻo roto te hora 8 taʻa 4, e tae noa atu, 11 taʻa 4. Te reira e tuatārerohia, ʻoe mau tei noaʻa te parau rē, e terā rē. E tō pōra terā nā te tāvana e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻeiaha paʻi e tiʻa noa parau huiraʻatira, ʻaita, ʻaita e faʻatupuhia, ʻaita tātou pāruru natura, ʻaita tātou pāruru nei te miti, e aha te rāveʻa tā tātou, hōpoi mai nei nō te haʻamaitaʻi tā tātou roto, nō te mea hiʻo mai tātou, tē haere ʻino roto tā tātou taʻi roto, parau pape viʻiviʻi terā faʻaruʻehia ra roto te miti, parau teutei, ʻaita e faʻahaere vāhi ra mua, haere mai tā tātou parau ʻūpea, te reira mau parau rāveʻa, te taua parau ia, ʻo terā taiʻo mahana, 14 e 16 nō Noema. Te reira, māuruuru.